Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya. Di sini saya akan merakit sebuah jet gun dengan menggunakan quick release. Jet gun yang saya gunakan yaitu jet gun bawaan HNL UL 1200. Sebelum melanjutkan, bagi teman-teman yang baru mampir, silahkan tekan tombol subscribe dan nyalakan loncengnya supaya tidak ketinggalan update terbaru dari saya. Inilah yang harus kita siapkan, yaitu sebuah jet gun, kemudian konektor, lalu 2 buah quick release yang berukuran 1/4. Di sini saya menggunakan quick release female. Lalu konektor quick release. Dan tidak lupa O-ring yang berukuran 10 x 2 mm. Lalu selang high pressure ya. Dan tidak lupa kunci-kunci secukupnya. Yang pertama, kita ambil konektor dan quick release, kita pasangkan. Jangan takut bocor, karena pada konektor sudah dilengkapi dengan karet O-ring, sehingga air tidak akan rembes. Apabila takut bocor, boleh dikencangkan dengan kunci. Setelah itu, kita pasangkan quick release ke drat konektor jet gun. Sebelum dipasang, pasangkan karet O-ringnya supaya air tidak rembes. Setelah dipasang, kita dratkan quick release ke drat konektor jet gun. Kemudian kita kencangkan dengan kunci Inggris. Lalu, kita pasang konektor quick release-nya ke selang high pressure-nya. Karet O-ring-nya kita lepas saja. Karena karet O-ring-nya ini tidak berfungsi apa-apa, jadi lebih baik kita lepas saja. Lalu kita pasangkan konektor quick release ke selang high pressure-nya. Kemudian kita kencangkan dengan kunci. Kunci yang dipakai yaitu kunci nomor 17. Sedangkan kunci konektor quick release-nya memakai ukuran nomor 16. Berhubung di sini saya tidak mempunyai kunci berukuran 16, di sini saya memakai kunci Inggris. Setelah itu,
Kemudian kita rakit. Jet gun bawaannya kita lepas saja ya. Lalu kita ganti quick release. Setelah semuanya sudah terpasang, kita bisa menggunakan nozzle tip ya. Di sini saya akan menggunakan nozzle tip yang berukuran 25 derajat. Kalau kurang panjang, kita bisa menyambung dengan extension bawaan jet gunnya ya. Seperti ini. Kalau ingin mengkonekkan jet gun dan selangnya, tinggal kita colokkan seperti ini. Mari sekarang kita praktekkan. Sekarang kita konekkan selang high pressure dengan jet gun. Sekarang kita konekkan konektor quick release yang ke sprayernya. Lalu sekarang kita konekkan nozzle tipnya. Di sini saya memakai yang berukuran 25 derajat. Sepertinya nozzle 25 derajat belum bisa merontokkan tanah-tanah yang menempel pada motor. Saya ganti dulu nozzle-nya yang mempunyai sudut 15 derajat. Karena kalau menggunakan nozzle yang mempunyai sudut 0 derajat, saya rasa itu terlalu tajam dan bisa merusak cat pada motor. Mari kita lihat, quick release yang saya pasang tadi tidak ada yang mengalami kebocoran. Semuanya terlihat aman. Sekarang kita akan mencoba menggunakan foam lens. Tinggal plug and play saja. Foam lens yang saya pakai yaitu merek Double Thunder. Foam lens yang saya pakai yang saya review kemarin. Ternyata kemarin itu ada kesalahan pada foam lens-nya. Ternyata setelah saya buka, ada kelonggaran antara kawat mesh stainless-nya itu dengan
penutup foamlandnya, sehingga kawat mesh tidak bisa memecah air sabun menjadi busa. Begitu saja ya teman-teman, video cara pemasangan quick release pada jet gun universal, khususnya pada UL 1200. Bagi teman-teman yang baru mampir, jangan lupa subscribe ya,